Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağım. Bir tane kasemiz var. 2 çeşit slime suyumuz var. Yani tutkal. Borakslı suyumuz var. Bir de tıraş köpüğümüz var. Şimdi geçelim. İlk önce kırmızıdan başlayalım. Bir de kaşığımızı unutmuşum. Şimdi dökelim şunu. Açıl. Hemen şöyle aç gitsin. Normal su da var. Bu bize yetmez. Tamam. Biraz sonra yarısını da kullanacağız. Şimdi karıştıralım. Nerede? Biraz sonra bunu da yapacağız. Bir kere slime yapmışlığım var. Onda da annem yapmışlıktan videoyu bitirdi. Şimdi geçelim tıraş köpüğüne. Karıştırmayı, çalkalamayı unutmuş. Tamam. Çok attım çok olsun diye aylana koyacağım. Çünkü çok büyük olsun diye. Tamam. Şimdi karıştırmaya geçelim. Arkadaşlar biraz sonra tam kıvamında olacak. Biraz sonra sizinle yine olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tam kıvamına geldi. Birazcık daha karıştırsak tam kıvamına gelecek. Şimdi boraksla suyumuzu dökeceğiz. Anne bak. Evet. Tamam, bu bize birazcık daha koyalım. Tamam. Biraz sonra bu rengimizi de yapacağız. Sonra da 2 çeşit slime'ımız olacak. Anne bizim kremimiz var mı? Şimdi tam kıvamına geldi. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Resmen kaşık şey oldu. Şimdi biraz normal su ekleyelim değil mi? Tamam bırak. Tamam. Tamam. Arkadaşlar ilk slime'ımız oldu. Şimdi karşınızda ikinci slime'ımız gelecek. Evet arkadaşlar. Bakın tam slime oldu bu. Bakın. Oh. Anne kremimiz var mı? Ellerime süreceğim yapışmasın diye. Getireyim mi? Nerede? Şimdi geleceğim ben. Evet arkadaşlar slime'ımız oldu. Ay tam olmadı. Olmuş. Olmuş. Tamam şaka yaptım. Bakalım. Azıcık zaten birazcık ıslak. Neyse şimdi oynayabiliriz. Biraz sonra diğer slime'ımıza geçeceğiz. Karan çorabını giy Karan. Giyindim. Anne sen evet arkadaşlar bir tane sorunumuz çıktı. Dolapta 15 dakika bekleyecek. Sonra yine çıkartacağız. Sonra sizlerle beraber oynayacağız.
yapacağız. Sonra belki de buna da başlarız. Ama yemek yiyeceğiz. Maalesef başlayacağız. Ama belki. No. Evet arkadaşlar, tam kıvamına geldi demiştim. Ve oldu. Bakın şunun güzelliğine. Hatta biraz daha yakınlayayım. İlk önce dayaklayayım. Evet. Şimdi oldu ve diğer videomuzda görüşürüz. Sakın abone olmayı unutmayın. Bay bay.